Welcome to another episode of Yendani Ndi NICO. Mu program yathu imeneyi tikhati kucheza ndi anthu kwafusa mafunso okhudzana ndi NICO kuti tione ngati amadziwa zambiri zokhudzana ndi kampani imeneyi. Muli ndine upile wina malenga. Nditiyeni kuchilaweni tikacheze ndi contestant wathu oyamba akatiwuze ngati iyeyo atakwanise kuwolokapo ndi 300,000 kwacha yomwe ikuperekedwa mu episode imeneyi. Apa atafika ano kuchilaweni pomwe tikufuna tidziwe ngati contestant wathu wina akuziwa zambiri zokhudzana ndi NICO komanso ma product athu. Ndetiyeni tikumane nawo timve kuti amaziwa chani. Muli pati? Tikunoka. Ayi feso tili bwino. Tikudziweni anthu kunyumba amene akuona program imene yakudziweniso. Ine ndine Maxwell waera Mphalu. Ndimakhala kuchilaweni pafupi ndi American secondary school. Okay. Yeah. Ndi inu mumatani? Ine ndine library assistant. Ndimagwira ntchito ku polytechnic panopa ndimo basi. Ndimagwira ntchito. Ndikuti poti mu library mumalowa ndeti zambiri bimwine kuti mumaziziwa eti? Pagomo choncho. Lero ndifuna tifunseni mafunso okhudzana ndi NICO pension. Ndeni za pension mumazisata? Timazisata ngati munthu kugwira ntchito. Ayi tionadi ngati mumazisata. Ndiye tifuna kuti mukwende nawo mbasimu. Funseni mafunso awiri atatu okhudzana ndi NICO pension. Okay. Takulandirani mu NICO van yathu. Mwakonzeka? Alright, sikumu. Tikufunsani mafunso 5. Pa mafunso 5 amenewa, value ya funso lina lililonse ni 60,000 kwacha. Ndi zikapezeka kuti funso loyamba malondola, lapatsogola kupeza kuti lalamika, ndi kuti tichosa 50% value ya ndalama zomwe mwawina kale. Ndi tipitirize choncho mpaka na mafunso onse 5 itamalize kuti tione kuti inu yomwe ndapo ndi ndalama zingati. Mwamvese? Alright, sikumu. Funso lanu loyamba. Ndi njira ziti zomwe mamembala angapeze chidziwitso cha thumba lawo la pension? Ndi A. Kupeza chidziwitso cha thumba la ndalama pa tsamba la intaneti ndi kulandira ziganizo zapachaka. Ndi B. Kupeza chidziwitso cha thumba pa intaneti pokhapokha. Kapena ndi C. Kulandira zonena zapachaka zokha. Pamene kudodi musankhepo yankho limodzi. Yankho ndi A. Tikatero mwalondola muli ndi 60,000 kwacha pakali pano. Funso lanu lachiwiri. Ndani alovomerezeka kulowa nawo mu thumba la unrestricted fund? Ndi A. Anthu okhawo asanapume pa ntchito. Ndi B. Anthu ozilemba okha. Kapena ndi C. Anthu onsewa odzilemba okha ntchito komanso olemba anzawo ntchito. C. Ayi tikatero zikuyenda bwino mapezaso 60,000 kwacha ina. Mukumva ba? Zukhala bwino. Zukhala bwino zipitirire. Funso lanu lachitatu. Kodi nambala yomwe mmayimba kuti mulembetse ndi kupeza NICO pension services kudzera pa USSD ndi itiyo? Ndi A. *323#. B. *325#. Kapena ndi C. *322#. C. C. Tikatero mwayankha molakwika. Lolondola ndi *323#. Ndikuti apapa muli ndi 60,000 kwacha. Pano tipitano ku funso lanu lachinayi. Malingana ndi New Pension Act 2023, pochotsa ndalama koyambirira munthu asanapume pa ntchito ayenera kudikirira nthawi yayitali bwanji asanagwiritse ntchito fund imeneyi? Ndi A. Miyezi 3. Ndi B. Miyezi 6. Kapena ndi C. Chaka chimodzi. 6 months. 6 months. Yankho lolondola ndi miyezi 3. Ayenera kudikira miyezi 3 asanachose. Ndikuti apapa muli ndi 30,000 kwacha.
Funso lanu lomaliza. Zomwe zimafunikira kuti munthu athe kupeza ndalama zawo za pensioni nthawi isanakwani ndi chani? Ndi A. Ayenera kukhala osagwira ntchito pa nthawi yofunsira. Kapena ndi B. Ayenera kukhala pa ntchito pa nthawi yofunsira. Yankho ndi A. Tikatero muli ndi 60,000 kwacha, ndekuti yonse pamodzi kukwana 90,000 kwacha. Mukumva bwanji? Mukumva bwino? Mwawerukako bwino? Ayi zikomo. Ulendo jawateka ndithu tezi. Okay. Pano tafika pa Chichiri shopping mall pamatero au ulendo wathu wa lero wa Yendani Ndi NICO. Kamenda bwanji? Ataenda bwino ndiponso taona zinthu zosangalatsa. Mafunso sabwino taphunzirapo. Aizofudika. Ndithu. Esi timafuna kuti timbokusiyana-siyani, timafuna kuti at least ndikumbukire mukhale ndi ka gift kena kake. Kumbukira NICO ndi zomwe yakuchitira ndilo. Tamika kwambiri. Ndengati muli ndi uthenga otsiriza kwa anthu amene akona program yathu nyumba. Uthenga wanga ndonena kuti wina aliyense akudziwa ubwino ndi kufunika kwa NICO. NICO ili ndi makampani osiyana-siyana, kuli NICO Insurance, kulinso NICO pension, ma products osiyana-siyana. Tiyeni tafikireni ndi kufunsa mafunso osiyana-siyana amene tili nawo azatithandiza. Zikomo kwambiri. Tikatero tafika pamapeto a program yathu ya lero yotchedwa Yendani Ndi NICO. Ngati mukufuna kudziwa zambiri zokhudzana ndi NICO komanso ma product athu, ayimbireni a call center athu pa 323 komanso tsatirani tsamba lathu la mchezo pa Facebook @NICO Group MW. Muthanso kuonera program imeneyi pa Zodiac TV. Ngati mukufuna mutenge nawo gawo mpikisano umeneyi, mutha kutumiza SMS ku 0991 323 323. Zikomo kwambiri poonera program imeneyi, musayiwala Yendani Ndi NICO.